Umay kayo, ket idaydayaw tayo ti Apo, kantaan tayo as irarag-o ti Diyos, asalaknib tayo. Kantaan nyo ti Apo, dakay amin nga agnaed iti daga, agdaydayaw kayo as iraragsak kenkwana. Kahit isang wanan na itinaragsak akan. Madaydayaw ti Apo, kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta, idaydayaw yo ti taripnong dagiti napudno at tattao na. Daydayaw ti Apo, ti amin na si bibiyag aparso. Madaydayaw ti Apo. Diyos sa mami nga nailangitan, si kang gubuhayan, Apo Diyos, iti amin nga kinaimbag, ken kinamanagayat. At do'y kami nga anak mo, nga sangsang kamaysang, umasidag iti sangwanam. When Apo bigbigan mi, iti kinasya sino mi. Adu dagiti pagkurkurangan mi, o Diyos, adu dagiti naglablabsingan mi, adu dagiti naglablabisan mi. Ngem adtoy Apo nga umasidag kami ken ka, ipangpangag mi, o Diyos, iti pinaggunay ti Santo Spiritum ti panangayab mo ti sumagtunggal may sa kada kami tapnon uya si degmi ti bagbagi ken ka. Agyaman kami o Diyos iti baro nga biag iti napigpig na pagpapigsa nga pamati. Agyaman kami ta inayat na kami ket inayaban na kami tapno makipaset kami iti naindaklan nga sagot mo ti sumagtunggal may sa kada kami. Isu iti panangited mo iti bugbugtong nga anak mo nga ni Jesus. Ita nga aldaw o Diyos
Agtakder kami nga sangsang kamay sa nga koro, nga mangiwarnak iti dayta nga naimbag nga damag. When Apo haan kami nga maikari. Ngem babaen ti panagtaeng mo, iti sumagtunggal may sa kada kami. Babaen, Apo Diyos, iti nalabes nga ayat mo, nga inbukbuk mo ti daram o Diyos tapno madalusan dagiti basbasol mi. Umay kami, agtakder kami, ket padayawan da ka. Iti babaen iti kanta, babaen iti mensahe, iti testimonyo. Dawaten mi, O Diyos, nga bendisyon nam sumagtunggal may sa kada kami. Dawaten mi nga ti Santo Spiritum, iso kaditi agtaeng ti sumagtunggal may sa kada kami. Dagito iti dawat ken talek mi, pagyaman mi, ken pagdaydayaw mi, babaen tinagan ti Apo mi nga Jesus, manubot ken mangisalakan mi. Amen. Si papakumbaba dagiti puspuso mi nga agdaydayaw ken ka o Apo. Bigbigen mi ako kuana kami. Dawaten mi nga rod ti panakaagas ken panakaispal mi. Babayin iti asi ken grasya nga agtawod ken Jesus. Denggem kadi dagitoy ay nga isublimi kadi dagiti puspuso mi. Kinuna dagiti salmista impudnuk ken ka dagiti basol ko, inlimed dagiti labsing ko, inkideng ko nga ipudno ken ka dagiti basbasol ko. Kinunak ket pinakawan mo dagiti amin nga salungasing ko. Kidawek man titunggal may sa kanya tayo kakabsat, kadagiti kabailan na tagparintumeng, tapno iti daytoy nga kanito, si papakumbaba tayo nga agkonpesar ken Apo. Kararag tayo, si papakumbaba kami kadagiti puspuso mi nga agdaydayaw ken kawapo. Bigbigin mi akukwa na kami. Dayawen mi nga rod ti panakaagas ken panaka ispal mi babaen ti asi ken grasya nga nagtaod ken Jesus. Denggem kadi dagitoy apamadayaw mi ken ka ket lipatem kadi dagiti aduuna unay nagkurangan mi. Isublim kadi dagiti puspuso mi, iti gagangay asaad na. Dagitoy kadi tinanmo, atimek mi amang lukat kadagiti ruangan iti langit. Mangidatag ti kararwa na ispal. Ken mangawis iti presensyam ditoy nagbabaitan mi. Dawaten mi, asinanama amin dagitoy, babaen ti kapatgan anagan, ni Jesu-Kristo aman nubot mi. Amen. Amen. Magrani
Tangarod ti panawen, ti panakaunong ti sagut, agpaay iti multi-purpose building. Ti epistola masarakan iti Hebrew chapter 11 verses 29 aging gana ti chapter 12 verse 2. Kastoy ti kunana, gapu ta adda pamati dagiti Israelita, binalasiw da tinalabaga a baybay. Kasdala nagna itinamaga adaga, ngem nalmes dagiti Ehipsyo, idi pinadas da iti bumalasiw. Gapu iti pamati, narba dagiti bakod ti Jericho, kalpasan ti panangrikrikos dagiti Israelita, iti 7 nga aldaw, gapu iti pamati, saan a nairaman a napapatay ni Rahab, abalang kantis a babae, idi napapatay dagiti simmukir iti Diyos. Agsipod ta si aayat, anang nang pasangbay dagiti espya. Ituloy ko pa'y kadi ti agsarita, awanen ti tiyempok amang ibaga, iti pakasaritaan da Gideon, Barak, Samson, Hefte, David, Samuel, ken dagiti profeta. Babaen iti pamati, pinarmekda dagiti pagarian. Inaramid da iti nalinteg, ket inawat da ti inkari iti Diyos. Inaput da tingiwat dagiti leon.
Inedapda dagiti gumilgilayab nga apoy. Nalisyanda iti panakapapatay iti kampilan. Nakapoy da ngem pimigsada. Nagbalinda ang maingel ti gubat ket pinarmekda ti buyot dagiti gangannaet. Inawat dagiti babae dagiti napagungar aminatayda. Saan akinayat dagiti daduma ti mawayawayaan. Kinaykayat da ket di ti maparparigat aging gaan natayda tapno mapagungar iti nasaysaya at abiyag. Nalalais ket nasapsaplit dagiti daduma. Nakawaran dagiti ken naibalod da. Naubor da. Naragad di da anagkadwa. Napapatay da iti kampilan. Nagpagpagnada asi kakawes iti lalat iti karnero wenno kalding. Napanglaw da. Naidadanes da ket naparparigat da. Saan ang maikari iti lubong kadakwada? Nagalla-allad da, kadagiti letang ken bantay. Nagigyan da kadagiti abot ken rukib iti daga. Nagunod amin dagitoy at tao, tinasaya at apakasaritaan gapu iti pamati da. Nupay kasta, di da naawat ti inkari iti Diyos, taadda na saysaya at aplano iti Diyos, saan laeng apara kadakwada, no di payket para kadatayo. Panggep ti Diyos akadatayon to ida nga umawat iti inkarina, nga awan ken ti umununa. No maipapan kadatayo, nalikmot tayo kadagitoy nakadado asaksi. Ikaten tayo nga ro dagiti amin ang makasali, iti dalan ken ti basol amang simbalod kadatayo. Ket agtaray tayo iti pipinget ti lumba, pakisalipan tayo. Di tayo isinsina, iti matatayo, ken ni Jesus a Pangulo, ken mangpuno iti pamati. Saan ang naupay ni Jesus gapo iti krus? Ngem gapo iti rag-ung agururay ken kuana, di na pinanpanunot, ti panakaibabain iti ipapatay iti krus. Addan itan, asat si tutugaw, iti makanawan ti trono ti Diyos. Kidawik man ti panagtakder tayo kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo. Manipod ti surat ni Lucas, ti may kasangapulo ket duang kapitulo, versikulo 40 asya, magingganat 50 ket 6, kastoy ti pabasa tayo. Imayak amangyeg ti pannusa iti Diyos kadagiti tattao, ket kayat ko amang rugi kuman ti panakadusa, kasla apoy amang ururam kadakwada. Adda bunyag amasapul nga awatek, ket anyan dukot ko agingga adi matungpal. Ipagurup yu aya nga imayak mangyeg ti kapya dito'y lubong, ibagak kada kayo panagsisina ti inyeg ko saan akapya. Manipod ita, mabingbingay iti maysa a familia alima, iti kamkameng na. Kontraen ti tallo ti dua, ket kontraen dagiti dua ti tallo. Ti ama kontraen na ti anak na alalaki, ket ti anak alalaki kontraen na ti ama na. Ti ina kontraen na ti anak na babae, ken ti anak na babae kontraen na ti inana. Ti katugangan na babae kontraen na ti manugang na babae, ket ti manugang na babae kontraen na met ti katugangan na babae. Kinunapay ni Jesus kadagiti tattao, no makita tayo ti ulep nga agparang iti laod, dagos akunayo umay ti tudo, ket kasta ti mapasamak. No madlawyo nga aggapo iti angin ti abagatan, kunayo nga umay ti pudot, ket kasta ti maaramid. Agin sisingpet, maibagayo iti kasasaad ti panawen, babaen ti panangkitayo ti langa ti langit ken daga, ngem apay adiyo maawatan ti kayat nga sawen, ti agdama at tiyempo. Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakabasa ken panakadingeg, ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Sa anaragsak sa mamamagyan, isa sa
sa Ama magbiag. Amen. Ibasak kadakuyo kakabsat dagiti elected officer iti Ilocano Chancel Choir para iti komperensya 2025 to 2026. President, yours truly, Alpha Joy Rumbawa. Vice President, Faithlyn Arceo. Secretary, Maika Tolentino. Treasurer, Byron Terence Leaño. Technical Custodian, Benilyn Joyce Tupino. Choir Peace Custodian, Herlin Lazona and Maisie Andaya. Choir Gun Custodian, Gliss D. Lazona and Vince Corpus. Ti daytoy nga kanito ket iso ti panangi konsagrar tayo, ti panang bigbig tayo dagiti opisyales ken kamkameng ti koro tayo. Patpatgek nga kapamatyan, bigbigen tayo kuma dagiti simungbat ti ayab ti Dios. Iti ministeryo iti koro ti uneg ti iglesia tayo. Tapno mangiturong agkanta ken agtukar kadagiti instrumento. Dagiti naayaban iti daytoy nga ministeryo ket kasapulan da ti napudno a suporta ken kararag tayo kakabsat. Kayat ko nga saludsuden dagiti koro tayo ti nangruna dagiti opisyales ken kamkameng ti tunggal maysa ti koro ket maysa nga ministeryo tayo iti Apo. Babaen ti iglesia tayo. Awaten nyo kadida iti responsibilidad para iti daytoy nga ministeryo. Matalek ka kadi nga agaramid kadagiti disiplina iti koro. Sapay kuma tati pamati nga iebkas tayo iti koro ket agbiag iti pusoyo. Kenno anya iti patyen ti pusoyo, maaramid iti biagyo. Ket sapay kuma ta ited ti Dios kada kayo iti parabor. Ti ingkay panangidaton ti biagyo ti ministeryo ti koro nga addaan kinamatalek ken pannakay konsagrar. Kidawek man ti kongregasyon tayo nga tumakder kayo kakabsat. Patpatgek nga kamkameng ti gimong ti Ilocano idatag ko kada kayo dagitoy nga opisyales ken kamkameng. Naited kadakwada iti ministeryo ti koro ti uneg ti gimong tayo. Suportaran tayo kadi ida babaen ti panang paregta tayo ken kararag tayo. Bayat ti panagtitinulong tayo ang mangidaton iti dayaw ti Diyos. Agkararag tayo, o Apo, a Diyos mi, bendisyonam kuma dagiti Ilocano koro mi. Gapot panangidaton da iti serbisyo da. Ipaay mo dagitoy nga anak mo ti ayat, ken panagayat yu kadagiti tattao. Kinapinget iti puso, bayat ti panagdaydayaw, bayat adaydayawen da ka. Ken ti kinagaget tapno ti musika, ken ti agbalin a maikari nga idaton iti dayag mo, babaen ken Kristo nga apo mi. Amen. Amen. Palakpakan tayo kakabsat, dagiti koro tayo, agyaman tayo iti biyag, dagiti koro tayo, ket mapadayawan ti Diyos, sintay pa ng dingeg, kadagiti mensahe nga sarita ni Apo Dios babaen kadagiti kantain da iti daytoy nga kanito.
Naimbag nga aldaw kada tayo amin, ita nga bigat ket itay isa-celebrate iti Music Sunday ket kas maysa a miyembro iti koro ket naikanak iti bondaway tapno mangi-share ti testimonya ti panagpamati. First things first, kayat ko kayo asaludsuden. Have you ever wondered why our church put significance in celebrating Music Sunday? Apay nga ta kada tawen ket adda may sa Domingo nga naituding para ken daytoy nga aktibidad. Was it created for us to merely showcase our talents? Maybe yes. Was it planned to recruit more members of the choir? Tanapinpintas kuma nga buyaen ken denggen no at adu iti koro? Maybe a big yes. Ngem malagsid kadagitoy, mamatiak, I believe that Music Sunday deserves to be highlighted because through this, we are being reminded that music through our beautifully composed and arranged hymns are our offerings to God, and that our voices are our means to praise and give worship to Him. In fact, music in worship is in itself a gospel. Music through worship connects us to God, and music as worship fulfills God's command. Maysa ay to'y abilin ni Apo. Ijay daan asurat nga masarakan ijay Salmo, Kapitulo 98, versikulo 5, kinunana, agkanta kayo amang idaydayaw iti Apo, agtukar kayo iti arpa. Kinunana met ijay Salmo, Kapitulo sa ngagasut, versikulo 2, agdaydayaw kayo asiraragsak ken kuana, ingkay ti sangwanan na itinaragsak a kanta. Kinunana pa ijay baro asurat kas insurat ni Paul ijay Efeso kapitulo 5 bersikulo 10 ken 9 patinggana 20 ti panagsasarita yu usarenyo dagiti balikas dagiti salmo, himno ken na espirituan akan kanta. Kantaan yu iti Apo kas dagiti himno ken salmo abuyugan ti naimpaswan a panagdaydayaw. Kanayon nga agyaman kayo iti Dios Ama, gapu kadagiti amin abanag, itinaga ni Apo tayo a Hesukristo. As a response to this call, to this command, I am one of those brave souls who joined this ministry through Ilocano Choir. So let me then share my short story. So before joining, I was already attending Ilocano service, and every time I hear the choir sings, I am moved and ibagbagak iti bagik, kaya't kumet ti agtakder ken agkanta iti sangu kas paset iti koro. But I was hindered by many buts. Ngem kasapulak agawiden tag-review nakpay para kada estudyante. Ngem mabainak. Ngem mabuteng nak tahang ko amo agbasa ti pyesa and so on. May mga nakarelate po ba? That's why, nang ruginak nga nakipagpartisipar iti koro, idinalpas nak iti kolehyon. And that was around 2012. So by now, I'm already on my 13th year as a member of the Ilocano Choir. Compared to my fellow choir members whom I have the same age group, I mustered my confidence to join a bit late because most of them started even when they are in college. But when I set foot in the choir, I have felt how the Spirit of the Lord moves through the melodies and harmonies, and how the message He wanted to convey moves through the lyrics. Little by little, through the guidance of our conductor and elders in the choir, I had somehow learned the technicalities. My fears and apprehensions were then replaced with joy and excitement of serving the Lord through music. In these 13 years of being in the choir, I believe God has never abandoned me and had helped me to get through where I am now. Nangalaak iti medisina, furthered into residency training, now on my last year of fellowship training. It has been a long and continuous journey of learning and improving oneself with highs and lows in between. With loved ones lost I had never took care of. With many missed Sunday attending Mass and joining the choir. With occasional 24 hours of exhausting hospital duty during weekend, but I still look forward joining the choir the following day. Because through this ministry, I found peace.
and another purpose of my existence. And with this ministry, I felt that how God has been continuously rescuing me despite being an inherently sinner. This is then a testimony that it's not how early or late you join this ministry, how young or old you seem to be, how fearful, ashamed, or confident you are, how busy and tired you are or not, how sinful or clean you are. As long as you have that willing, passionate, and committed heart to serve, then serve God through His ministries, because God sees your heart. Ijay Roma Kapitulo 10 ken 2, versikulo 6 tinggana 7 kinunana. Adda dagiti na duma-duma asagot nga ited ni Dios kada tayo, isu nga usaren dagitoy. No ti sagot mo ket ti panagsao kadagiti mensahe ti Dios, usarem daytas segun ta pammatim. No ti sagot mo ket ti panagserbi, agserbi ka. No ti sagot mo ket panagisuro, agisuro ka. May sangarot atoy anapintas nga palagip that we are all uniquely gifted by God, and that these gifts are meant to be used for the good of His church. This is not a message about being the best or having the most impressive gift. It's a message about faithfulness, recognizing the grace that has been given to you, and use them with all your heart, because this is all for His glory and glory alone.
Maawis tayo aming kakabsat, daytoy ti panawen ti panangidaton, awan ti adipen ang makapagsirbi ti duwa amo, tati gurain nato ti maysa ket ayaten na tayo ti sabali, wenno agsirbi tayo as ipapasnek iti maysa nga umasasyanino iti sabali. Diyo mapagidan a pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Panawen ti panangidaton. Sagot nga yegmi, nagtaod ako kwa. Bintalek ko kada kami, takam ti
ti agaywan. Amin nasagot mo, ay Wan mi apud no, ket no pagyamanitan, naragsak puso mi. Amen. Bigbigin mi apo, ti kinaparabor mo kadagiti biyag mi babaen, kadagiti impaay mo, biyag ken dagiti sanikwa, ken amin nga na materyalan abanag nga adda kadakam. Ipaay mi kas daton o apo, ket sapay kumata mausar kadagiti amin nga proyekto, paaramid ministeryo ti iglesia, ket iparukpok mo ti agtultuloy nga bendisyon kadagiti anak mo, tapno agbalindamet nga bendisyon ti sabsabali. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tugaw tayo kakabsat, sakbay nga kantahin tayo ti maudi nga kanta, awisik man, kidawik man ti ni Leia, ayan na ni Kabsat Leia, para ti certification nga itida kadagiti koro tayo. Si Miss Leia Karunungan. Ayan. Ibasa kada kayo kakabsat ti Certificate of Appreciation. Presented to Brother Paul Belia in grateful recognition of your tireless efforts and dedicated service as pianist of the Ilocano Chancel Choir of the Central United Methodist Church. Your abilities and devotion have strengthened our faith, renewed our commitment to God's mission. We deeply appreciate your musical talents and your willingness to share your gift with us. Presented the 17th of August 2025 at Central United Methodist Church in honor of your faithful ministry. Signed, Mr. Alfredo V. Bautista II, Council Chairperson, Mr. Dario Borge, Lay Leader, and Reverend Carlos Onilia, Administrative Pastor. This certificate of appreciation is also presented to Brother Mark Aldwin V. Cadeng in grateful recognition of your tireless efforts and dedicated service as conductor of the Ilocano Chancel Choir of the Central United Methodist Church. Your abilities and devotion have strengthened our faith and renewed our commitment to God's mission. We deeply appreciate your musical talents and your willingness to share your gift with us. Presented this 17th of August 2025 at Central United Methodist Church in honor of your faithful ministry. Saints signed, signatories. We also want to recognize our violinist for this Music Sunday 2025, Miss Vanji Cruz. Please join us. Ayan. Ayan. For the information of everybody, Sir Mark and Kuya Paul has been with the Ilocano Choir since 2016. At datayon ti panawen ti panagyaman kakabsat, ket kasimno ti panagyaman, kantaan tayo ni Jesus ti kamang ko.
Kidawek man, dagiti siya sino man nga dati umay ti sangwanan, no, dagiti kaya dawat nga kidawda, kararag, dagiti kakabsat tayo nga bisita tayo, gyaman tayo met ti presensya yo, iti daytoy nga kanito, ti panakigimong yo, dito Ilocano service. Kararag tayo, amami nga dasa dilangit, agyaman kami iti daytoy nga kanito. Tingkam panangi celebrar iti Music Sunday o Apo. Babaen kadagiti mensahe nga sasao ken kastamet ti testimonyo nga impaay. Amang iwarnak kadagiti naimbag nga sasaom o Apo. Agyamang kami Apo ti biag dagiti koromi. Tultuloy mo kadi nga usarin dagiti biag na ti uneg ti iglesia mi. Babaen ti panangiwarnak da kadagiti nasantuan asasaom, babaen kadagiti mensahe nga tunggal Domingo nga ipaay daw Apo. Bendisyon namat dagiti biagda, trabaho, panagadal, ken dumapay nga aramid nga incommit mo kanya daw Apo. Ken kastamet o Apo, gyamang kami kadagiti kakabsat mi nga nakadanon manen, kadagiti panagkasangay da, iti da itoy nga lawas, nakaabot kadagiti anibersaryo da, kararag mi Apo nga si kati mangipaay iti nawadwad nga bendisyon nga tawen kadagiti bibiyag daw Apo. Babayen ti asim ken grasyam kanya daw Apo. Repetem kadi dagiti pampamilyada o Apo. Ti kasadaan ti maymaysa nga pamati namnama ken panagserbi ken ka o Apo. Ken kastamet kadagiti adda dagiti masaksakit daw Apo. Dawat mi o Apo nga si kakaditi makikaadda kanyala, ipaay mo iti panakaagas, panakaispal, dagiti napisikalan nga bagbagimi, o Apo. Saan laing nga dagiti napisikalan, kundi oray dagiti emotional ken mental, o Apo. Nga pagdaldalyasatan mi ti biag, o Apo. Suktam ko ma, Apo, itinamnama, rag-u, kadagiti bibiyag titunggal may sa kanyami. Agyaman kami met, ti presensya, kadagiti nakadwami iti daytoy nga kanito. Kadagiti bisita mi nga naggapu, kadagiti na dumaduma nga lugar, kadagiti kailukanwan o Apo. Kastamet, dagiti nakadwami ti online, agyaman kami kadagiti biyagda. Ket babaen ti presensya, karkararag, dagiti panangi paayda, kadagiti datdaton da, panagserbi o Apo. Ket agtultuloy nga mangted, iti panakaparegtamet iti amin nga aramid ti iglesia mi Apo dito is Central UMC. When Apo idawat mi kadiken ka nga bendisyonam ti tunggal maysa kadagiti anak mo, tunggal pamilya o Apo, di mo kadi baybayan o Apo ti tunggal maysa kanyada. No anyaman dagiti karkararag da, dawat da, ken kiddaw da o Apo, tultuloy kadi nga dagiti sasaom ket mangted itinamnama panakaregta o Apo. Tapno kasta saan da nga maupay no diket agtultuloy nga maikanda Apo. Namnama o Apo kadagiti amin nga biagda. Tapno ituloy da dagiti aramid Apo nga incommit mo kanya da o Apo. Tulungam ti tunggal maysa kadagiti anak mo, dagiti panagadal da, dagiti trabaho da o Apo, dagiti dumatag ken ka Apo tapno dumawat iti asim ipaay mo kadi tinananay nga panakasungbat kadagiti amin nga kidawda o Apo. Ket mangnamnama kami nga sika ti mangipaay nga di mo isuda baybayan no di ket tagtultuloy nga presensyam ti mapadasan daw Apo. Well Apo repeten na kami kadi kas maysa nga gimong dagiti Ilocano. Kadwami man ti uneg ti iglesia, kastamet ti online o Apo, gyamang kami kadagiti presensya da. Ket di na kambaybayan, no di tagtultuloy nga marik nami, ti presensyam kadagiti biag mi o Apo, iti daytoy nga lawas o Apo manen. Ket kidawen mi kaditi sireb nga aggapu ken ka o Apo, tapno saan kami nga agkurang. Kadagiti amin nga aramid mi, iti daytoy nga lawas, no di ket sika ti maitan-ok kadagiti bibiyag mi tapno kasta into no maminsan manen ngagkikita kami kas maysa nga timpuyog o Apo kas maysa nga gimong dagiti Ilocano
Tultuloy nga si kati maitag-ay, ken mapadayawan, babaen kadagiti bibiyag mi. Wen apo, adu dagiti kayat mi nga kidawen, ngem amom dagiti araraw ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Mangnamnama kami, babaen kadagiti pamati mi apo, nga impaymon ti sungbat, ket naawat dan, o apo, dagitoy nga araraw dakeng ka, gapu ti ayat mo ti tunggal maysa kanyami. Wen ama, pakawanin na kami, kadagiti amin nga nagkurangan mi keng ka, kadagiti amin nga nagbasulan mi keng ka, kasmet pamakawam mi, kadagiti amin nga nagkurang kada kami, mapakawam mi isuda, ngamin da kami nga nagkurang keng ka, ket napakawan kami. Dagitoy ti dawat mi, tinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Ijay krus aguraya, talged ken namnamak, ingganat maragpatak, na gloryaan abyan ni Jesus, ijay krus, iten na tirago, ingana jak magunod, gloria di agibus. Maken anakuma, ken Espiritu liliwa, dayawen na ipangruna, iangit ken tidaga. Amen. Agtultuloy nga kapya, ayat, ken presensya, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo, ti ipaay na, ti tunggal may sa Kanya tayo. Amen. Amen.